Minu kallis Maikel, meie pulmapäev ongi käes. See tundub nii uskumatu, aga samas on see ju olnud kaua oodatud päev. Nagu rääkisime, siis naudime täna teineteist ja kõike täiel rinnal, eks ole? Armastus on pika meelega. Armastus hellitab. Ta ei ole kade. Armastus ei kelgi ega hoople. Ta ei käitu näotult. Ta ei otsi omakasu. Armastus ei ärritu. Ta jätab meelde paha. Tal ei ole rõõm ülekohtust, aga ta rõõmustab tõe üle. Armastus lepib kõigega. Ta usub kõike. Ta loodab kõike. Ta talub kõike. Armastus ei häbi. Et oled minu kõrval, kannatad ära minu viidrused, minu naljad ja palju muud. Oled suurepärane naine ja veel parem ema meie lapsega. Armastan sind väga, mu kallis Birgit. Meil on ees veel pöörane teekond. Aga me käime seda koos ja sinuga tunnen kindlalt igal hetkel. Aitäh, et oled minu parim sõber ja kaasame kogu eluks. Ma armastan sinud. Ma tõesti armastan sinud kogu südamest. Oi, ilus! Ja tunnetage, kuulake seda helistust, kus olete. Ja häälestage oma abielu lähedise ja vabaduse vili ja selle järgi. Ma kunagi küsisin sult, et mis on esimene mälestus, mis sulle meenub meie lapsepõlvest? Sa tegelikult ütlesid täpselt sama asja, millele mina mõtlesin. Need olid knokad. Ma olis tunnel. Seda peksin. Ma olin. Selle. Jaa, sama. Aga nüüd täpselt nii. On kätte jõudnud see hetk, kus kallid sõbrad ja kallis perekond kõige selle põhjal, mille tunnistajad oleme täna siin üheskoos olnud. On nüüd mu suurim eelisõigus ja au kuulutada need kaks kaunist noort inimest seaduslikuks abielupaariks meheks ja naiseks. No Maiki, nüüd on sinu ülesane suudelda oma abikasest. Me lõpuks saame ometi plaksutada ja juubeldada kogu südamest. Laskele hea maitsta ja alake klaasid täis. Mees on kõige rõõmsam siis, kui tema teda rõõmsam. Ma panin teile ukse ette knokkad ja loomulikult ta kukkus nende peal oma põlvedega ja ega ta nagu põlgu ka ei jäänud, ta pani mulle ka knokkad tagasi. Nii et siin sees on knokkad pead ajanäitaja, mis jääb sulle alati mind meenutama ja meie lapsepõlve. Tead, oled mulle väga-väga kallis, aitäh, et oled mulle olnud suureks või. Nii, et siis minu poolt on ka naisele väike kingitus ja ühine karikatuur. Mis kujutab siis täpselt meid. David, kui väga te tahate prolli info? Üks, kaks, kolm! No nii, meie õnnelik on selgud. Ongi see päev käes. Kaua oodatud päev. Jah.